Kuusi tuleb siia. Siin on palju sobivam. Siin on rohkem tuult. Siin on võrgud välja ehitatud. Mis kasu sul sellest võrgust on, kui siin tuult ei ole? Siin on tuul. No see on suurem koht, see on palju parem, näe. Aga see on tuulepark, sul on tuult. Oho, ei, mis nupp see on? Baltimaades ruulid sina, seepärast pakkume sulle ainsana Eestis võimalust rääkida kolmes Balti riigis minuti hinnaga 0 eurot. Räägi äripartnerite ja töökaaslastega arve pärast muretsemata. Tele2 ärikliendile.